Assalamu alaikum. Morot oijja Rohingya bái boin ókkol. Aijja añára ei video mazé ICC e Rohingyar bisaror babote hondilla hondilla gorí ero adalat gorer ar zulumor cíkar óiye de manúic ókkol ICC r case or mazé hondilla gorí ero cámil ói faribó. Híinor babote aijja añára hotá hoiyúm, tóile añára cúru gorí. Tóile cúruttún mastor sábottu ekkán sual goittám ódde, ICC e Rohingyar case loi ero ham gorer né? ICC e Rohingyar case ore ham gorer. Ítara ehón Rohingyar ore goijjé de zulum ókkol ziín asé, híinor babote tadarok gorer. Bormar military zulumor cíkar óiye de manúic ókkolore ICC e mozolum hísabe gone. Héen óile 2010 lóta zulumor cíkar óiye de manúic ókkol, zedún Rohingya ókkol asé, híin ar Bangladecór sára loi de zedún manúic ókkol asé, híin bekkín ICC r hotá motafek mozolum dóra za. Mastor sábottu ekkán sual goittám ódde, ICC r court ot case ekkán yáto mokoddima ekkán tulíle mokoddima híanore hondilla gorí sola de? ICC r case ekkán fáisala óite sóuwan tobka farai za fore. Ek lombor, preliminary examination, yáni añárar hotát hoitó sailé case ore zasai basai gora. Dui lombor, investigation, zibáre añárar hotát hoilé tadarok gora. Tin lombor, pre-trial, bisaror age sabut ókkol toiyari gora. Sair lombor, bisar gora, zibáre English or mazé trial en hoó. Fañs lombor, appeals buli hoó, zara hosurban ókkol asé, ítarar aros lowa. Só lombor, reparations buli hoó. Reparation en hoilé añárar hotát mazé hoitó sailé gunárir fáisala gora. Ei sóuwan tobka fara zai baade ICC r case ekkán fáisala óde. Tóile mastor sáb, onottún yián ekká zani faijjí de, ehón añárar mokoddima ziyán asé yián ho lombor tobkar mazé asé? Ehón añárar Rohingyar case gán dui lombor tobka, ziyánor investigation, yáni tadarok gora buli hoó, tobka yiánor mazé soler. Mastor sábottu arekká zani faijjum ódde, añárar case gán dui lombor tobkat asé de óite gele, tóile tadarok ín hondilla hondilla gorí soler? ICC r ukil ókkole zulumor sabut ókkolore dola gorer. Ar mozlum ókkol zara niki nize cíkar óiye de zulum ókkolor malumot ókkol dibolla sa, hítarareyó tadarok gorer. Bormar military hókumotor zulumor cíkar óiye de manúic ókkol ar zulum nize sóke deikké de héndilla gobá doiya ókkolore ICC r ukil ókkole nize zuhazuk gorí malumot ókkol lode asé. Ar lodde yó asé. Kintu zedún gobá doiya manúic ókkol asé, híin beggúnore honó interview gorí no faribó. Tuñí yáto tuáñr family r mazé mozlum ókkol tái fare, kintu tuáñrare ICC r ukil ókkole interview goríbolla tuáñrar hañsé zuhazuk no goríto fare. Kiyólla hoilé ICC r ukil ókkole honó fottíggua mozlumor hañsé foóñsi no fare. Mastor sábottu yiánor mazé ekká zani faijjum ódde, ICC r tadarok gora kiyólla dehá no za de? ICC e ítarar tadarotore honikki no zano fán gorí goré de. Tuáñra ítarar hamore no dekíba, no fúniba. ICC e ítarar tadarot gorare time loi úñciyaror sáte ar nizamor sáte cúndor gorí goré de. Inor mazé mastor sábottu ekká zani faijjum ódde, honóggua manúic direct gobár mazé cámil no óiye, case ot yáni mokoddimar mazé ze honó ar oinno honó torika loi cámil ói faribó né? Hámaká faribó. Mozlum ókkol zarattún gobá dito mone no hoó, ítara ICC r case or mazé oinno torika loi cámil ói faribó. ICC r uggúa department asé, zibáre VPRS, yáni Victims Participation and Reparation Section buli hoó, dake. Ei VPRS department ibáye mozlum ókkol case or mazé córik óibolla ar hítarar zulumor malumot ókkol ziín asé híin share goríbolla modot goré. Arekkán sual óilde, mozlum ókkole nuksan óiye de híinor gunári magi fare né? Hámaká magi fare. Zulumor sabut ókkol házir gorí baade, sóiyi hosurban sabut óiye de óile, VPRS zibá department asé, híbaye mozlum ókkolore nuksan óiye de híinor gunári faibolla modot goríyo fare. Arekkán zani faijjum ódde, mozlum ókkole hétarar malumat ókkolore keéngorí ICC r hañsé zanai faribó? Mozlum ókkole hítarar malumat ókkol direct ICC r hañsé foóñsai fare. Sira sira yó fare, dhai bandi yó foóñsai fare. Ar Rohingya ókkol loi ham goródde NGO ókkol ziín asé, hítara ICC r hañsé malumat ókkol foóñsaibar babote modot goré. Ar ítarattú ukil lage dóile ukil diyóre yó modot goré. Ói baade zedún foóñsai de malumat ókkol asé, ín beggín ICC e fore. Arekkán fúañti zani faijjum ódde, mozlum ókkol case ot yáni mokoddimar mazé córik ammán kiyólla zoruri de? Kiyólla zoruri de hoilé, mozlum ókkole ki ki óiye de híinor malumat ókkol sáf gorí ICC re buzái di fare. mozolum ókkole nizor rosomi malumot ókkol ar zulumor malumot ókkol di fare. Zinor zoriya sóiyi sabut gorí hosúrbon ókkolor uore ekcen loi fare. Mor adejja Rohingya bái boin ókkol, onorar bútottu ze honíkiye zulumor cíkar óiye dé óite gele onorar awaz beci zoruri. Aiyér dé vidiyor mazé onorar malumot ókkolore keéngorí foóñsaibo hoódde híyanor babote añára mocora goríyum. Tóile onora añárar fúañti lagi táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Aijja ze information gín share gora giyé hín, añára International Justice and Rohingya buli hoi asé dé YouTube channel híbar videottu lowa giyé. Video hínor link description or mazé diya zaibo.